Республикӑра 2016-мӗш ҫултанпа йӗркеленекен Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ слёчӗ пырать. Вӑл ҫулсеренех теҫетке-теҫеткипе ача пухать. Шучӗпе виҫҫӗмӗш слёт кӑҫал Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулчӗ. Унта манӑн ӗҫтешсем ҫаврӑнса килчӗҫ. Ачасем валли савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ уяв йӗркеленӗ. Республикӑри ача-пӑча пӗрлешӗвӗсене ҫӳрекенсем Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн слётӗнче темӗн те пӗлме пултараҫҫӗ. 2016-мӗш ҫулта пирӗн районта, пирӗн Етӗрне гимназинче пилотный площадка йӗркелесе ячӗҫ. Ҫак уява эпир кашни ҫулах килетпӗр, виҫҫӗмӗш хут ӗнтӗ кунта уявра. И ачасем те питӗ савӑнса килеҫҫӗ. Паян ҫакӑнта 12 площадка ӗҫлет. Эпир кашни площадкӑна пӗршер ача илсе килнӗ. Ҫамрӑк ҫӑлавҫӑсем, ҫут ҫанталӑка сыхлакансем, космос темипе кӑсӑкланакансем, журналистика ҫулне суйласа илекенсем тата ытти те. Ачасем нумай темӑпа лекци итлеме пултараҫҫӗ. Елчӗксем ку слета пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Ку мероприяти ҫинчен ку вӗренӳ ҫулӗнче эпӗ пӗрремӗш раз пӗлтӗм. Ку конкурс мероприятине эпир пӗрремӗш раз хутшӑнатпӑр. Телевиденипе журналистика площадкине эпӗ суйласа илтӗм, мӗншӗн тесен ман анне те журналистика енӗпе питӗ ӑста. Манӑн аппа Юля та ЧГУна ку ҫул журналистика факультетне вӗренме кӗчӗ. Пире ҫакӑнта кӗтсе илни питӗ килӗшрӗ. Чи малтанах пире тӗрлӗ конкурссемпе, тӗрлӗ ташӑ-юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ, чуна тыткӑнларӗҫ. Эпӗ суйласа илнӗ направлени вӑл юнарми направленийӗ. Хам эпӗ кадет класӗнче вӗренетӗп, ҫавӑнпа мана ҫак направлени питӗ килӗшет. Мана вӑл питӗ ҫывӑх. Эпир, пирӗн шкул, ҫак направленипе питӗ нумай мероприятисене хутшӑнать. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла Зарница Орленока кашни ҫул хутшӑннине. Ачасенчен нумайӑшӗ слета юхӑм пуҫланнӑранпах хутшӑнать. Ҫав шутра Етӗрнесем те. Кӑҫал хӑрушсӑрлӑх темипе ҫыхӑннӑ площадкӑра лекци итлерӗм. Кунта МЧС ӗҫченӗсем ҫынсене ҫӑласси пирки инкек пулнӑ вырӑн васкавлӑ ҫитсе пулӑшу пани пирки каласа параҫҫӗ. Эпӗ хам ҫар тухтӑрӗ пуласшӑн. Ҫавӑнпа маншӑн ку калаҫу усӑллӑ пулчӗ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑратри шкулта 10-мӗш класра вӗренекен Татьяна Матросова шкулти мероприятисене хӑй ертсе пырать, сценарисем те хӑех ҫырать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ эпир ӑна пултаруллӑ ачасене хавхалантарасси аудиторинчен тухнӑ чухне тытса чартӑмӑр. Ҫак пултаруллӑ ачасен аудиторийӗнче пире тата тӗплӗнрех мероприятисене мӗнле ирттерсе пымаллине, ведущий пулма йывӑр-и, ҫӑмӑл-и, ведущийпе ведущий мӗнлерех пулмалла, ҫавсене каласа пачӗҫ. Малашне валли эпӗ хама кирлӗ информацине пухрӑм. Татьяна пекех Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмне хутшӑннӑ пине яхӑн ача слетра паян ҫӗннине нумай пӗлчӗ. Вӗсем ҫак паха пуҫарӑва вырӑнта, хӑйсем вӗренекен шкулсенче сарассине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.